Дамы Юр'я сустрачаем, дамы Юр'я сустрачаем, дамы Бога звелічаем, дамы Бога звелічаем. Падай, Божа, да ключы замкі. Падай, Божа, да ключы замкі. Адамкнуць сырую зямліцу. Адамкнуць сырую зямліцу. Да выпусціць расіцу. Да выпусціць расіцу. Маладая, маладая, маладачка, выйдзі, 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 выйдзі на вулачку. Вынясь, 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 вынясь падарачак, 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 паясочак. Копу яек, копу яек на паўмісы, каўбасою, каўбасою акружыці, белым сырам залажыці. Мы прыйшлі да вас павіншаваць вас з Юрыем і пажадаць вам добра, міру, дабрабыту, каб кожны год па сыночку, ну можна і па дачушцы, правда? А можна і двойню. Вось. Вялікі дзякуй вам, даражэнькія, за тое, што завіталі, што не абмінулі маю хату. Вялікі дзякуй вам за віншаванне, за пажаданні. А гэта вам пачастункі. О, дзякуй, маладзічка, дзякуй, дзякуй. Вось вам юр'ёвая стужачка. Ой-ой-ой. Ой, дзякуй, дзякуй, маладзічка. Вось гэта юр'ёвая стужачка, кожнаму падзелім па кусочку. І гэта вы ведаеце, што яна азначае? Кожнаму абярэг ад усякіх напасцей, каб было ў доме ўсё добра і спакойна. І Вось шчасце. так, і шчасце ў хаце было. Дзякуй табе, маладзічка. Ну, давайце зараз будем дзяліць. Да, кожнаму по кусочку. О, Сюды яшчэ адну. яшчэ. Ага. Каму яшчэ не далі? Дзякуй. Маладзічцы ж трэба кусочак оставить. І мяне маладзічцы. Я дала. Не? Я дала. А, ёсць? Ага. Ось усім по А нам? кусочку отрезали. А нам? Табе Забыліся. забыліся. Вось табе кусочак. Вы просить-то вы просили. І вось мне. Астатнія ў кошычак пакладзем. Ой, там у садочку соловей щебече, ён кличе Оксану у сад. Ой, выйди, Оксана, ой, выйди, кохана, тебе дожидает солдат. Ой, выйди, Як нас не разлучыць вайна. К табе я вярнуся, ты будзеш шчаслівай і вернай, дружына мая. К табе я вярнуся, ты будзеш шчаслівай і вернай, дружына мая. Казак сеў на коня, махнуў ёй рукою, а конь капытамі стучыць. Не плач, мая міла, не плач, чарнабрыва, буду цябе верна любіць. Не плач, мая міла, не плач, чарнабрыва, буду цябе верна любіць. Ой, там у садочку салавей шчабеча, ён кліча Аксану у сад. Ой, выйдзі, Аксана, ой, выйдзі, кахана, цябе дажидае салдат. Усё пасохла, усё павяла. дубам, а я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Прыйдзі, прыйдзі, бригадир, да мяне ў госці, пасаджу цябе на зэдлік, разам і пагосцім. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Толькі-толькі бригадир в хаце апынуўся, як ужо мой мужичок з работы вярнуўся. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Обнаружыў мужичок бригадира ў хаце і стаў яго малаціць сперадзі і ззадзі. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Не з'явіўся бригадир заўтра на нарадзе, всё лічыў ён сінякі спераду і ззадзі. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Посадила бураки под зеленым дубом, полюбила бригадира с кучеравым чубом. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. А я чарнява, малада, кудрава, целу ноч не спала, бригадира ждала. Ой, у полі нівка, жита половинка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнабрыўка. Гойда, гойда, да гойда, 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 да гойда, там дзяўчына жыта жала, сама. Іван, як паехаў мой Іван, як паехаў мой Іван, лес па дровы, па бур'ян, ой да, о-ха-ха. Як паехаў мой Іван, лес па дровы, па бур'ян, ой да, о-ха-ха. А ён дровы не прывёз, а ён дровы не прывёз, а ён дровы не прывёз, паламаўся ў яго воз, ой да, о-ха-ха. А ён дровы не прывёз, паламаўся ў яго воз, ой да, о-ха-ха. Стаў ён воз свой пачыняць, стаў ён воз свой пачыняць, стаў ён воз свой пачыняць, па чырвонцу аддаваць, ой да, о-ха-ха. Стаў ён воз свой пачыняць, па чырвонцу аддаваць, ой да, о-ха-ха. Засталося тры чырвонцы, засталося тры чырвонцы, засталося тры чырвонцы, купіў навек хустку жонцы, ой да, о-ха-ха. Засталося тры чырвонцы, купіў навек хустку жонцы, ой да, о-ха-ха. Наша жонка, прыбярыся, наша жонка, прыбярыся, наша жонка, прыбярыся, ще й да кума пакажыся, ой да, о-ха-ха. Наша жонка, прыбярыся, ще й да кума пакажыся, ой да, о-ха-ха. Выйшла жонка ад кума, выйшла жонка ад кума, выйшла жонка ад кума, баліць яе галава, ой да, о-ха-ха. Выйшла жонка ад кума, баліць яе галава, ой да, о-ха-ха. Яшчэ баліць правы бок, яшчэ баліць правы бок, яшчэ баліць правы бок, на які прылёг кумок, ой да, о-ха-ха. Яшчэ баліць правы бок, на які прылёг кумок, ой да, о-ха-ха. Як паехаў мой Іван, як паехаў мой Іван, як паехаў мой Іван, лес па дровы, па бур'ян, ой да,